nili blog alangli stami inut officer lo stami alangli pini anian stami alangli phan lo ke thana Andang bang alam thei lo nili school ki charli change class ke piloma kosreni busipu nili asami si charli Frogolong, Kosreni Charlie, don't change la so long si Charlie lo. Asi pinana por dan nili ciwangi han mata sita nili hem kesiksa keso ini kedoko jong wang tekte si pining bangge. Asap so warsai dong si nili ciwang hangan jata wang pimu desta lang bangge retired. Tangda ningkan kep ne sosialubon. Sita teachers day polote teachers polote ke okol claim bom tu male mani pinai bukali ke claim kli ba ke claim bom tu manda teachers polote man pinai lan teke paprang dun deke nasi non kitur mi owe ke mi dum da amena teachers ba prega teachers ba phanan polote man chipi thek nai Nili tong hot ke saraphan tong si chitong lok pote nuding chiko beg ta nuding pa jon ji cycle solai beg ta sar chitong lok de cycle pen asun ji la son mati la non lom oi mi tung la hai ke thek long le asi non ni bang ilang ameses ki piam tong la hello non ke char ni mio samara to mang teachers fan ke man ke chipina abang ke kenangนั่นการจะท่องจะจดอันเคลมเราจะเป็นได้มาเอริฟทุบพี่สิกองเซอร์เอ็นทลอกองเซอร์เอ็นทุเทเขาบอกเราเอ็นตัลบิฮปิตุนทุเสเขาฝนมันนั่งไงเลยแค่ว่าโปรแกรมพิสกูล1973นี่กันจะโนรีหรอกเราเป็นหนึ่งการcek sesat andola ada pentren part chang saya aku dah tilang tu LP skoro bang dapat 2010 kan retire dah lo angkai lo so dah ke tak kurita betalo pension talong le yang hot ke la hot sepenik de bom sese api 2018 kan se neเป็นต้นองเรานอนนั้นเป็นต้นจูบมเนาะเป็นกำนาหกตะเกล็ดได้เลยเราเปิดเลยนะคือเนี่ยตานี่กันเก็บสติจดน้องปอนั่นแหละนั่นแหละที่ว่าประกันเป็นคนแหกนี่สตูดิโอแล้วที่aku pop tempat kolte pasti lah no tede ale ban thobom na ke chethan pon la tenga bangke aprang si ke war prok school long si ke claim la pena p2c santilang so school long si alangli ke claim thu la pen santilang so school long ase alangli retirement ke end lo pena alangli dular banga konon ni lisi ke claim thu lo la pena pu hanse sar alangli bangke aprang nili po war prok a school long ke than ona hot si alangli nili po long si logi charli du pusi alangli chethan pon lo la nili po stamli nang than lo la pen nili po long ke charli do na tum ke do ik pigji alangli chot la pukali sitame nili ka thek long abangke nili po phan mane teachers day arni kiche bang alangli pini chot kali ke dam tanga ni kan stame bang bo la pen pini thos stame alangli amma la pen pen si bang lo nili po phan maflar arwak lo la pen arlenga choice stame alangli one pc pan choi lo nili tum che hok pig lo nili po school ke than un hot bang la an aman long thu theda ta ha mine stame pini bangge nili po aman long pig si nili tum thek long lo la pen che hok lo la pen la pu hanse sar ik alangli stame inut alangli da nili blog alangli stame inut officer lo stame alangli pi ko nili po long lo than bang arni amen pen alangli nili po long wang lo se alangli phan stame nili choro pig lo la pu son ke claim nili thek dun long le lang pini alangli ke claim son ke nili thek dun long le lang pini an chot la la sia nut kaprek alangli long ka charli atum ke bang postami nili thek long le la pu hanse sar alangli ke bang
Ansini li chini dun chot la pen thek domam chot la pen pili istambe la san thot se alangli wang pen alangli phan man peng pi ponu la se alangli hanse sa alangli phan stameni li chho par piglo ansa se alangli long stambe anam her chime pe do dun na la pen